Naimbag bigat, aldaw, malom, ken review amin kakabsat. Siyak ni Pastor Marcel iti makadwayo dito'y programa tayo naimbag damag. Naimbag damag amang tednamnama ken liwliwa kada tayo iti daytoy a panawen. Ni Apo Dios ti agbendisyon iti intayo panagdayaw ken panagkararag iti daytoy arabii. Awisen kayo amin kakabsat nga kantahan today ito nga imno Apo ko kwanak. Apo ko kwanak timat mo denggek ayat mo ti surutek. Ngemo madada kumat pamatik akin kamaya sidek. Yasideg nagkadio Apo, itiden na ti krus mo. Yasideg kadapo, arpaday tabakrang mo. Alaen nga agserviken ka, o Apo na marswam. Di kararwag ko mamang namnama, kayat mo matungpal na. Yasideg nagkadio Apo, ititen na ti krus mo. Yasideg kadapo, arpaday tabakrang mo. Naragsakak ti inoran oras nuti sa mo madaag. Agparin tumengak nga agdawat ken kamaki kay saag. Yasideg nagkadio Apo, itiden na ti krus mo. Yasideg kadapo, arpaday tabakrang mo. Naimbag rabiti amin, ket madaydayaw itinagan ni Apo ti nga Jesucristo, iti intayo panagdayaw ken kuana iti daytoy nga rabii, ket kablawak amin ngagkasangay iti daytoy nga aldaw, when daytoy nga rabii, ket ni Apo Diyos kumay tagbendisyon kada kayo amin, ken oray pay iti daytoy nga lawas, ket kablawak dagiti amin ngagselebrar iti wedding anniversary da. Ni Apo Diyos kumay tagbendisyon kada kayo amin kakabsat. Ket iti daytoy nga kanito, kablawak dagiti makadwa tayo, iti naimbagadamag, da manang litar istol ngagbuybuya ijay London, England ni Maricar Agaloos, ni Ate Virgie Apalia Peredo, ni komparik nga Alan Natividad ito Tiaga Isabela, ken ni Ate Helen Grace Mateo ngagbuybuya ijay Toronto, Canada, ken ni manang Leonila Ramento ngagbuybuya ijay California. Dati Mel Lopez Orpilla, dita Tuguegarao, Cagayan. Ken ni Apo Diyos kumay, ti agbendisyon kada kayong amin. Kakabsat dita Cagayan. Ni Auntie Esther Salinas, Raro Saklayan, ngagbuybuya iti California. Damanang Lenny Inay, dita Dagupan City, Pangasinan. Ni manang Lilia Jacinto Sales, ngagbuybuya iti LA, iti Amerika. Ken Marilyn Samson, Jaime Debbie J.M. Flores, E.J. Bulacan UMC, ken manang Lilia Borja Rico, ken Eileen Velasco, Len Molina, Cancho Bocala, nagbuybuya ijay Tuguegarao, Cagayan, ken Lani Espiritu, Evangeline Tuazon, ken ni manang Edith Caliva Cabanero, ken uray pay nga kablawan tayo ni manang Adorasyon Madrid Robledo, ngagbuybuya dita Bulacan,
ken kada kayo amin kakabsat, madaydayaw itinagan ni Apo Diyos, kada kayo amin ngagbayboya, itinaing bagadamag dita balasiw taaw. Ket tinaing bagadamag kakabsat, ket masarakan iti surat ni San Mateo, Kapitulo 20, ken 5, versikulo 1, aging gana iti 10, ken 3, ket kastoy iti maibasa. Ti pangarig may papan iti 10 ababalasang. Ti pangarig may papan kadigiti 10 ababalasang. Intun dumteng day tangal daw, mayarig to ti pagadan ti langit iti kastoy, at daidi 10 ababalasang, anangala kadigiti pagsilawan da, tapno mapanda sabten ti nobyo. 5 ti maag ket 5 ti masirip. Intugot dagiti maag ti pagsilawan da, ngem awan reserbada alana. Ngem nang itugot dagiti mamasirib iti reserbada alana. Malaksid ti adda kadigiti pagsilawan da. Gaputa naladaw ti sangpot ti nobyo, nagtuglap dagiti babalasang ket nakaturog da. Iti tenga ti rabii, adda nang ipukaw, adtoyen ti nobyo, umayu sabtenen, bimaringkwas dagiti babalasang ket insagana da dagiti pagsilawan da. Ikanda ka man, itilanayo ta maidupon ti silaw mi, kinuna dagiti maag kadigiti mamasirib. Saan insungbat dagiti masirib? Amangan no awan ti umanay a para kada tayo amin. Inkaylag gumatangen iti para kada kayo. Napan ngarod gimatang dagiti maag iti lana. Ngem bayat ti kaawanda, sing mampot ti nobyo, kimuyog kenkwana dagiti nakasagana babalasang asimrek iti pagbodaan ket nasiraan ti ridaw. Iti saan mabayag si mampot dagiti maag, apo kinunada. Pastrekenda ka man, ngem saan kayumot nga amamo, insungbat ti nobyo. Kaumodyanan na, kinuna ni Jesus, agsagana kayo nga rod, tadiyo ammo, ti aldaw, wenno, ti oras. Ni Apo Diyos nagbendisyon, iti panakaybasa, day ti paset ni nasantuan asurat. Kakabsat ken Apo tayo nga Kristo, iti daytoy nga rabii, daytoy nga leksyon tayo, ti pangarig, at dagiti masapul, nga isaganaan. Masapul iti nananay a panagsagana tayo, iti daytoy abiyag. Ti maysa nga mamati, wenno Kristiyano, masapul nga maamuan na, nga adda iti masakbayan. Kakabsat, adda dagiti tao nga mangyaling aleng, iti daytoy nga kinapudno. Kunada no daduma, di bale adda pay matibigat. Addo pay ti tiyempo kunada. Ngem uray pay ti ordinaryo a panagbiag, adda dagiti daduma, anaganak asaan da nga panpanunuten, ti masakbayan dagiti anak da. Iso nga addo dagiti anak nga saan nga naiskwela, gaputa saan da nga naisaganaan kakabsat. Saan nga insaganaan dagiti nanang wenno tatang da, iti masakbayan da, ket nakakaasi da. Nakakaasi ti pagbanagan da, dagito yung ubing kakabsat. Uray no addaan da, ita no saan da, nga insaganaan dagiti bagbagida, kakaasi danton, inton, nataengan da kakabsat. Ngem addamot, dagijay saan nga mangpanpanunot, iti nagkay sa abihag. Amin, apanawen, ken pigsada, maipaay kadigiti naindagaan abanbanag. Nga kasapulan met kakabsat, nga kitaon tayo, daytoy masakbayan iti na espiritualan akasasaad tayo. Kakabsat. Ngem anya ti kinuna ni Apo tayo nga Jesucristo. Ni Jesus kinunana, at daya magunguna, ti tao no matagikwan na tintero alubong, ngem mapukaw no matibiyag na.
awan ti maited ti tao a pagsubot iti biyag na. Kas kinuna ni San Mateo dito kapitulo 10 ken 6 versikulo 20 ken 6. Kahit nga sawan dito ni Apo tayong Hesukristo nga kitaon tayo nga umuna wenno birukon tayo iti pagarian iti Dios. Adu dagiti banbanag adumteng iti biag adi mapakpakadaan. Ken kastamot nga adda dagiti banag akilaat. Iti biag kakabsat. Dagitoy nga babalasang saan da nga ammo ti oras tiya ay iti nobyo. Ngem kitaon tayo dayjay 5 ket nakasagana da ngem dayjay 5 saan? Isu nga iti biag dumteng dagiti kilaat akas iti patay. Iti disgrasya. Kenda dumapay nga paspasamak kakabsat. Kaung na iti panagsakit tayo no daduma, antay mo't mapakadaan nga agsakit tayo. Nasaranta tayo ita, madamdamakit, adda iti umay nga sa gubanit kada tayo kakabsat. Uray pa'y iti material a panagbiag, dagitoy ket saan nga mabalin nga maapura. Nuketat nga umay ti grabe nga sakit ket awan na pulos ti kwarta, agparikot tayo kakabsat iti kasta unay. Dayta iti daduma nga kapadasan tayo. Ngem saan laong nga kwarta kakabsat. Iti isaganaan tayo. No umay tinakaro apan nakasuot. Masapul tinabilog apakinakom tayo. Natal na panunot ken nalagda anamnama ken pamati tayo iti Diyos. Dagitoy sanda magunod iti apag kanito laong. Kakabsat, no diket isaganaan. Tayo kakabsat. Tamasansan, ano dumteng, ti suot ti biyag, ti may sa tao, adu abagbaga ti maipaay ken kuana. Ngem, no dayta tao ket awan pamati, saan na nga ammo dagiti karkari iti Diyos, ken di napay ammo ti agkararag, ti bagbaga ket narigat at tumalab. Ngamin, saan nga, ngamin kakabsat, saan nga maala iti biglaan dagitoy. Adayo pay laong ti digram nakasagana tay kuman. Kas kuman no umay iti Bagyo, awan pay laong iti probinsya tayo, ngayon masapol nga agsagana tayon. Isagana tayon dagiti kasapulan tayo. Iti dayta nga tiyempo inga dumalan iti Bagyo, iti nasyon tayo, wano iti probinsya tayo. At da babalasang dumawat da iti lana kadigiti kakadwada, ngem saan nga naikan. No dumteng iti panagparikot, mabalin tayo ti dumawat when umutang iti kwarta. Ngem saan tayo mabalin at dawaten ti talged ken bilag ti pakinakom kadigiti sabsabali. Saan da tayo amaikan kakabsat. Dagitoy saan da ngagapu iti ruwar, agtaod da iti uneg tayo. Agtaod daytoy iti kaunggan tayo. Inton dumteng kakabsat dagiti krisis, iti panagbiag, masapol iti panakapabilog. Ken masapol tayo iti talna, ken talged, ken kangrunaan na, iti namnama, nga agtaod iti Diyos. Dagitoy santay ida mabalin nga utangan wenno dawatan. Kakabsat, iso nga kasano nga mapaadda dagitoy iti biag tayo. Dagitoy ket bunga ti pamati. Kahit nasawan, adda panagtalek tayo iti Diyos anamarswa kada tayo. Masapul tinanay a panagkararag, ken panagbasbasa, kadigiti sasao iti Diyos. Makatulong met kakabsat, iti panakilangon-langon tayo,
kadagiti mamati. Ket kang runaan na kakabsat, iti agtultuloy, panagdayaw, panagdaydayaw tayo iti Diyos. Ket amok nga babaon iti daytoy, ket mabalin nga dagiti banag ang makatulong kada tayo tapno maisaganaan tayo kakabsat iti idadateng ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Ket sapay kuma, tatuladen tayo dagiti 5 a masirib a babalasan an nakasagana da akan kanayon at da kadakwada dagiti mabalin nga aramaten inton umay iti Dios. Ket ngarud kakabsat ti pamati kuma isu iti papigsaan tayo iti daytoy nga tiempo. Mangnamnama tayo nga daytoy nga pamati isunto ti mangyeg kada tayo iti sangwanan iti Dios. Ket daytoy nga rabi kakabsat, awisen da kayo amin nga umasideg iti Dios, dawaten tayo iti kaasi iti Dios, iti daytoy nga rabi, tultuloy tayo kararagan daytoy nga nasyon tayo, ket sapay kuma bumaba wenno mapukawen daytoy nga COVID kakabsat. Bumaban iti kaso ti COVID ken mapukawen daytoy nga virus nga adda iti nasyon tayo ken iti entero a lubong. Ket ni Apo Dios kuma iti agbendisyon kada tayo iti daytoy nga rabi. Awisen da kayo, kantayon tayo daytoy amok ti Dios, di naktubaybayan, amok ti Dios song batan nakararag ko. Amok ti Diyos, di naktubay, bayan. Amok ti Diyos, di naktubay, bayan. No agbyagak, anasantuan, kinadakes, pagpanawan. Amok ti Diyos, di naktubay, bayan. Amok ti Diyos, sungbatan nam kararagbo. Amok ti Diyos, sungbatan nam kararagbo. No agbyagap, anasantuan, kinadakes, pagpanawan. Amok ti Diyos, sungbatan nam kararaggo. Agkararag tayo, naindaklan ken man nakabalin nga Diyos, peksamitin kami panagyaman ken ka iti daytoy nga rabi, nga ising sagot mo kada kami. Agyaman kami o Apo, iti daytoy nga pangarig, dagiti 10 a babalasang, ket impakitam o Diyos kada kami. Dagiti 5 nga mamasirib, iti daytoy nga rabi, ang masapol nga tuladen mi isuda. Masapol nga agbalin kami, ang masirib iti daytoy nga panawen. Ket sapay kuma, tapapigsaon mi o Diyos, itin kami panagpamati ken ka. Agyaman kami ken ka o Apo, iti kanayon, apan nang tartarabay mo kada kami. Ket amami nga nasantuan, idawdawatan mi, dagiti addaan, iti sagobanit, iti daytoy nga rabii. Ket paimbagom kadi iso da Apo, pakpakasi kami Apo mi nga Hesus Kristo, ipatay mo kaditi man nakabalin ng imam kadakwada, ket umimbag da kadagiti saksakit da, ken uray pay dagiti addaan iti COVID o Apo, ket mapukaw daytoy nga virus iti physical nga bagida amin, iti daytoy nga oras matlaong. Ket ama karkaragan mi ti nasyon nga Pilipinas, agtultuloy kadi iti panakasaknap iti talna kadagiti amin nga probinsya iti nasyon mi. Ket bendisyonam dagiti anak mo o Apo nga adda iti ayat da kadagiti padami nga tattao kang runan iti panagtulong kadakwada o Dios iti daytoy nga krisis, iti daytoy nga panawen. Wenno mami nga nasantuan, bendisyonam kadi dagiti amin nga healthcare workers ken dagiti amin nga frontliners o Apo iti daytoy nga rabii. Tagtultuloy apan nangipaayda iti presensyada kadagiti agkasapulan. Ket amami nga nasantuan, bendisyonam kadi dagiti amin nga OFW iti daytoy nga rabii. Sapay kadi o Apo,
taka kanayon nga magdaanda iti nasayat nga salunat. Bendisyonam dagiti pamilyada nga imbatida dito'y nasyon mi Apo. Ket masarakan da iti talna iti biag daw Apo iti daytoy nga oras ti inda nga panagdengeg kadagiti sasaom. Ket amami na santuan, bendisyon ti iglesia mi iti United Methodist Church, agsaknap ko iti talna Apo ken panagkikinawatan. Ket agtultuloy kami nga agbalin nga panakangiwat ken imam o Apo tapno miyeg mi tinayimbaga damag ken makatulong kami kadagiti padami nga mamati iti daytoy nga panawen. Ket sapay ko mao Dios nga iti daytoy nga rabi ket makainana kami anasayaat ket makabangon kami to nabigat o Apo nga at daan iti nasayaat nga salunat mi nga agdayaw wenno agrukbab itinagan mo. Wenno Dios pakawanen na kami kadagiti adu nga nagbidutan mi ti sangwanam ket dalusam o Apo iti puso ken panunot mi ket makainana kami anasayaat iti daytoy nga rabi. Ket dagiti ti dawat ken kararag mi babaw ni tinagan ni Apo mi Jesucristo. Amen. Madaydayaw itinagan ni Apo ti Jesucristo iti daytoy nga rabi iti intayo panaginana.